ngo nigije mu rugo ndimaze ni hahandi ariko apfa gusura apfa gusangira. Cheri? Oh my god, wabaye iki please? Wabaye iki ma? Chaje unyakirana kanyamuneza basi muri kumwe. Siko seka neza subiza. Ashonje. Nzanye ndasi. Oya, ntago ari ryo nyine nzanye n'amafaranga. Amafaranga? Wow. Kuzana. Let's please. Bebe wakiriye wakimaze. Ahubwo uzugera mba nakoze wowe. Maho basi kwa kangaka. Ngo amafaranga. Data ese Zanye igihumbi umunsi. Umunsi turarya neza. Tugoye kuyehe. Nahembwe none. Babandi bose bamembye. Bose aguhembye? Ya, bamembye. Turarya neza pe. Inyama umunsi turarya. Ejo bundi nzana 300 twari ibijumba. Hajya busheti sigura 500 cyangwa 400. Busheti. Busheti biri utuntu imba ari dutanu, imba ari dutandatu. Harimo dutatu twawe na dutatu twanjye ni n'umucero kurisha. Turasanganya turebe ko bivamo. Wa mugabo nagagarutse hano. Wa mugabo nagagarutse hano. Chere mizo ko. Chere nagagarutse hano bwiza kuri batagagarutse hano kwisi. Ndakwingiza kana singukunda. Wa mugabo nagagarutse hano. Nawe. Rero gira vuba mama umwanya muto yo ugomba kujya guhaha tukarya none ngadasubira mu kasibyo. Wanzane kakanu kuguhahira. Kari ese kandi. Baba yuko nta makara dufite. Asikire. Jona ntabwo harimo ibijumba shiri. Ibijumba byo murabishizeho. Sigafusha ibintu musa. Ibintu. Basi baba. Sorry. Okay, nataka kusaba fulani. Rwanda njya guhaha. Aya ni iki? Baza njya guhaha. Ntajye umenya ko ufite igihumbi. Ntajye umenya ko ufite igihumbi. Musi batwica. Shirifata amafaranga ni sutata. Mbabarira. Kandi nta mufuko ugira. Ishyiramo hano gute. Yashyiramo hano ukagitwarira hamwe. Ndagushaka inkwi. Inkwi? Nzoba bacanye. Hano duhana. Ihute ndaje. Sawa. Reba wallahi. Reba muri uyu petit boss yamwakaza arakanje. Ni ya karitasi wallahi. Reba wallahi yaratugambaniye. Mani none tukuntu mihanda ikara. Mani rero bamukanya tugambaniye. Ugambaniye mose wallahi. Yo, yaman muraboy. Yo, ni fresh neza. Ni fresh wallahi. Inyuguti ni waneza. Ni waneza kabisa. Biracamo. Ni neza naribe. Boss isenga bimeze bite mani ko turi kumukinira mwimwe. Boss ameze fresh ari kwishima ewana ariko ninjoro twamukoreye akazi neza. Yego se. Ari kuzakira neza. Fresh kabisa. Ziri kuribwa nari. Cyane. Wallahi ndakubona. 5 kwa 5. Wallahi. Wallahi kaka ndi muri za boss adutumye wallahi. Tukata kesi.
Shira mu bandi bandi byegera. Shira mu bandi. Kwa gatanu ntabwo mwari Genza kwereka ibishuga dadi ngiye muziranye mwari nakareka amayibo bakora nawe ujye unyishamo Niko meze bite mani uzi uyu mujama yanteje sister wanje aranuka mani hano nusigaye ukorera se nese urabona uyu muntu afite ubwenge ku byo wamubwira nabi iki urabona afite ubwenge ku uyu ngiye muhakaza nteze mukuru wanje mani kubicera ibyanjye noneho kameme ndanamuhereza n'umusazi shala meze bite hari ibipira byacitse we usarire ni umusazi ndamuzi n'umusazi yanteje mani yanteje umusazi ntabwo bivuze ko wamusanga gutya ngo utangire kumushuka niko watumye sister anywega amatama kankubita ku bwende bw'ubumara bwawe n'ubucucu kuba naraguhaye akazi wagomba kunkorera kandi ikindi deni ntaguhereza ibyo nshaka ngo naguhaye amakareso nagufurishije amakareso usanga akazi se wagikunza none sari kinongeyeho none nimba mukuru wawe yaramuwe mutima mu ziriya muwe wanje no nta muwe wanje ngira amafaranga tuba twarayakobokeye sharekera nukavuge nabi none se ko waramukoresheje manu tubujya amafaranga se buratuvuna none se kumubwira nabi gutya nibyo byagufasha manu uyu mujama ngiye yanteje uzi ko tugendana nawe kuri inyamaswa inyamaswa ni inde inyamaswa ni jewe ku mafaranga sheri nawe nakujya bufiriti urya nde nawe nakujya bufiriti sheri amafaranga niyo adutunze by the way yego ko manu urambona se buriya turacyari kumuzambona sheri kirofa gusa